Tugot ti Napalabas. Ti napalabas, nagkamang da Ruben ken Lindon iti kabakiran gapu ta marigatanda a mangparmek kadagiti buyot ni Mr. Fortesa. Saan a namnamaen dagiti dua a nagtriple ti kinaadu dagiti kabusorda. Maragragsakan met da Fortesa ken Doña Dolores gapu ta nakaadayodan iti mansion a pakapaspasamakan ti ranget. Iti sabali a bangir, naammoan da Pangulo Baltasar nga adda mapaspasamak a ranget iti patad nga ayan da Ruben ken Lindon. Isu a simmalog dagitoy tapno tulonganda dagiti dua. Iti dayta met la a gundaway, nakarikna iti panagdanag ni Lakay Ignas, isu a nagturong iti nakapasamakan ti ranget. Ngem awanen ti nadanon daytoy. Kabayatanna, agliblibas met da Ruben ken Lindon. Ita, gagayyem, denggenyo ti tuloy ti nobelatayo a napauluan, Tugot ti Napalabas! Ibturam ti sakitna, Ruben. Kalpasan daytoy nga aramidek, aglibastan. Makaammo ditan no ania ti mapasamak kadata. Ala, ikagumaam ti tumakder, ket assibayenka a magna. Wen, Manong. Kungpetka a naimbag kaniak, Ruben. Iti daya a paset ti papananta. Adu ti kaykayo idiay a mabalinta a paglemmengan. Wen, Manong Lindon. Papigsaem ti pakinakemmo. Saan a rumbeng a mapukawanta iti namnama. Saanka a baybay-an, adingko. Umasidegandaka iti kalaban. Wen, Ruben, isu nga ikagumaanta ti umadayo. Saanak a mabalin nga agpaputok tapno saanda a maammoan no sadino ti ayanta. Saan pay a nakaadayo da Ruben ken Lindon? Sawarentayo ti kabakiran, kakadua! Wen, sawarentayo ti aglawlaw! Agwarastayo, kakadua! Bilin ni Big Boss a saantayo nga agsubsubli iti hideout agingga saantayo a maparmek da Ruben ken Lindon! Tignaytayo manen, kakadua! Adda sabali a kabusor! Ket nagaduda! Manong Lindon, asino ti karangranget dagiti kabusorda? Diak ammo, Ruben. Amangan no dagiti pannakabagi ti linteg. Ala, ituloytan ti aglibas. Gundawaytan daytoy gapu ta adda karangranget dagiti kabusorda. Nagsakit ti sugatko. Ibturam ti sakitna, Ruben. Ipanawkan ditoy tapno maagasan ti sugatmo. Agsayasay ti darak. Saysayangka laeng iti oras. Dinak pagpariktan pay. Dika koma agsao iti kasta, Ruben. Marigatanak met laeng a magna, Manong Lindon. Adayo pay ti pagnaenta. Isu ngarud nga ikarigatam ti magna, adingko. Diak kayat a matayka. Isu a pangngaasim, tulongam ti bagim. Tulongam! Dika agsangit. Dinak sangitan, Manong Lindon. Patpatgenka, adingko. Dakayo laengen ken ni Uncle Ignas ti nabatbati a pamiliak. Isu nga awan ti rumbeng a matay kadatayo a tallo. Manong Lindon. No matayka, nasaysayaat no matayak metten, Ruben. Saanakto met la a naragsak no awankan. Umaykan! Baklayenkan! Umaykan! Umadayotan ditoy, adingko! Baklayenka agingga't kabaelak, Ruben! Bumabatan ditoy bantay! Aginanakan, senyorita. Dika unay agbannog. Wen, Manang Celia. Inasikasok la ngamin dagiti resibo ti gasolinaan. Narigat met no bannogem la unay ti bagim, senyorita. Amangan no agsakitka. Manang? Mabiit laeng. Innak alaen ti bitaminam. Dimo baybay-an ti salun-atmo. Agyamanak, Manang Celia. Adda rannipak iti daydi a banda. Kartengak ti tumaray tapno matulongak da Ruben ken Lindon. Diak ipalubos a matay dagiti kaanakak. Nasiputak nga adda mangsursurot kadata, Ruben. Ibabanakon. Marigrigatankan. Diak panunoten a marigatanak, Ruben. Ti napateg, kakuyogka a makalibas. Saanka a mabalin a panawan lattan. Manong Lindon. Awan ti rumbeng a pagtanagam kaniak, Ruben. Ipanko amin a pigsak a mangbaklay kenka. Agingga a nauyatan. Nasken a makadanonta iti nangiparadaak iti luganta. Ibabaka pay laeng, Ruben. Manong Lindon, adda laeng iti malikudanta ti nangpaltog kadata. Wen, naglemmeng met la a dagus ti awanan bain. Isu daydiay ti mangsursurot kadata. Kayo! Ha? Adda nangpaltog iti kalaban. Lindon! Ruben! Sinay! Wen, Lindon. Siak ngarud. Kasano a nakadanon kaditoy? Madamdamaakton nga agpalawag, Ruben. Adda sugatmo. Nasken a maagasanka. Lindon, tulonganta ni Ruben a magna. Wen, Sinay. Mataykayo! Nagadu dagiti kabusor da Lindon ken Ruben. Imbag la ketdin ta nagagtengkami a dagus ditoy paglalabananda. Ta no saan, dakes ti mapasamak kadakuada. Pangulo Baltasar! Nakitak da Sinay, Lindon ken Ruben. Simmalogda manipud ditoy bantay. Ania ti ar-aramiden ni Sinay ditoy pagraragetanmi? Apay a simmured kadakami? Diak nasiputan ti susurotna. Nalabit a naglugan iti maysa a truck. Dua ngamin a truck ti naglugananmi a simmalog. Kala ta nagsardeng ti ranipak dagiti paltog. Kayat a sawen dayta a naibusen dagiti kabusor a kimmamat kada Ruben ken Lindon. Pangulo! Natayen dagiti kalabantayo! Kartengantayo ti sumalog ket kamatenyo da Sinay, Ruben ken Lindon! Tulongantayo ida! Wen, Pangulo! Awanen ti naabutak pay. Bangkay laengen dagiti buyot ni Mister Fortesa ti naiwalang ditoy. Sadino ngatan ti ayan da Ruben ken Lindon? Nangaton a paset ti bantay ti ayanko. Ha? Bunggoy ti nagadu a tattao ti makitak nga agturong iti sakaanan ti bantay. Oh, surotek ida. Kumusta ngatan dagiti buyotko a nangsurot kada Ruben ken Lindon idiay kabakiran? Nalabit a saan pay a nalpas ti ranget, honey. Urayek laengen ti awagda, honey. Sigurado a natayton dagiti agkabsat. Sapay la koma ta matayen dagidiay a tattao. Mabutbutengak itay a makangkangeg iti kanalbuong. Saan a bale ta natalgedtan ditoy hideout, honey. Saantan a maan-ano pay ditoy. Nailawlawagkon no kasanodakayo a nasurotan iti pagrarangetanyo. Ruben, Lindon, kabisadomi dagiti bambantay iti daytoy a probinsia. Pangulo Baltasar, agyamankami iti tulongyo. No saankayo a dimteng, nalabit a nataykami koma itan ken ni Ruben. Agyamankami, Pangulo Baltasar. Awan ti rumbeng a pagyamananyo. Ruben, adda sugatmo. Ket nasken nga ikuyogdakayo idiay tribu tapno maagasanka. Pangulo Baltasar. Kamagong, sika met gayam. Uncle Ignas. Uncle. Pangulo Baltasar, madamdamatayon nga agsasarita. Nasken a maagasan ti sugat ni Ruben. Maturogkan, Lindon. Rabii unayen. Diak pay agtuglep, Sinay. Ur-urayek nga agsubli ti puot ni Ruben. Kuna da Tatang ken Tata Kamagong, awanen ti rumbeng a pagdanagantayo ken ni Ruben. Nakaturog laeng, kalpasan a naikkat ti bala iti sakana. Maawatak ti marikriknam, Lindon. Naipasungalngalkayo iti nakaro a ranget itay. Ken nagadu dagiti kabusor a kumamkamat kadakayo. Sinay. Imposible a kabaelanyo ida a duakayo laeng gapu iti kinaaduda. Dakkel ti utangmi a naimbag a nakem kadakayo, Sinay. Kasano laengen no saankayo a dimteng? Impakaammo ti maysa kadagiti kakaduami ditoy tribu nga adda mapaspasamak a ranget iti lugaryo. Isu a nagtignay a dagus da Tatang ken dagiti mannakigubat ditoy tribu a tumulong kadakayo. Kasta gayam. Saan nga ammo ni Tatang a simmurotak met kadakuada. Nagluganak iti maysa a truck a simmalog. Ania? Ditoy tribu, adda dagiti ibabaon ni Tatang a mapan gumatang kadagiti abastomi. Isu a nakakalapda iti damag maipapan iti gubat a mapaspasamak idiay patad. Ha? Kabisado ni Tatang ti lugaryo, ken nakangngegkami iti ranipak dagiti paltog iti kabambantayan. Nagturongkami iti nasao a lugar, ket nakitami a dakayo ken ni Ruben ti makipinpinnaltog. Sinay. Nakitak met a binaklaymo ni Ruben, isu a sinurotkayo. Nairana met nga adda mangsursurot kadakayo a kabusor, isu a pinaltogak. Kumusta ni Ruben, Uncle Ignas? Pangulo Baltasar? Awanen ti rumbeng a pagdanagantayo, Lindon. Nagpatnag a nakaturog ti kabsatmo. Lindon, rumbeng koma nga agin-inanaka. Dakamin ti makaammo ken ni Ruben. Nasapaak met la a nakariing, Pangulo. Pampanunotek ngamin ti kabsatko. Kas iti naibagan ni uncle-mo a Kamagong, adayon iti peggad ni Ruben. Urayentayo laengen nga agsubli ti sigud a pigsana. Agyamanak, Pangulo Baltasar. Patpatgek ti kabsatko, ket diak kayat nga adda dakes a mapasamak kenkuana. Lindon. Uncle Ignas, pudno ti nakunayo a narigat a parmeken ti grupo ni Mister Fortesa. Lindon. Adukami a limmaban idi iti grupo ni Mister Fortesa. Saankami a nagballigi. Agingga a siak laengen ti nabatbati a limmaban. Ania? Lindon, diyo pay piliten ken ni Ruben ti rumaut. Saan a maymaysa ti gundaway. Ta addanto latta pagpatinggaan ti awanan bain. Pudno dayta, Kamagong, ken sidadaan ti tribumi a tumulong kadakayo. Pangulo Baltasar. Kamagong, Lindon, kabayatan ti kaaddayo ditoy tribu, saandakayo a baybay-an. Adtoy ti napudot a sabaw, Lindon. Agigupka, tapno agsubli met la a dagus ti pigsam. Agyamanak, Sinay. Nakaro ti bambannogyo ken ni Ruben idi kalman. Isu a kasapulam ti mangan iti adu, tapno daras agsubli ti pigsam. Wen, Sinay. Madama nga aglutluto dagiti kakaduami ditoy tribu. Madamdama laeng. Mangantayon. Agyamanak, Sinay. Nagnanam daytoy a sabaw. Wen, Lindon. Inanger a karne ti baka. Saan laeng a dayta ti malutluto ita, no di ket adda pay dagiti nateng. Kasta kadi? Yawatmo kaniak ti imam, Lindon. Ha? Ta apay? Ilutek dagiti ramay ti imam tapno magin-awaanka. Nabannog dagiti ramaymo a nakilaban idi kalman. Kababain kenka. Ania koma ti pagbainam? Iyawatmon kaniak ti imam, ket ilutek dagiti ramaymo. Agbussogkayo, Kamagong, Lindon. Manganto metten ni Ruben apaman a makariing. Wen, Baltasar. Adtoy ti innapoy, Lindon. Tata Kamagong. Agyamanak, Sinay. Siakon ti makaammo a mangala iti kanek. Sige, Tata Kamagong. Oh, apay a dimo pay la awatan ti yaw-awatko nga innapoy, Lindon? Ha? Kababain payen kenka. Ta iyawatmo pay ti innapoy, Sinay. Awatem lattan ti innapoy, Lindon. Sige, Pangulo Baltasar. Kaaduam ti alaem nga innapoy, Lindon. Iyawatko met la kenka ti sidaam. Ania? Saanen. Siakon ti mangala iti sidaek. Kababain kenka, Sinay. Nakaturog pay la ti kabsatko. Nasayaat met tapno makainana. Ruben, adingko. Nagsingpetka. Gapu ta kayatnak pay la nga isalakan idi madama ti ranget. Imbagam a panawankan tapno siak laeng ti agbiag. Ngem diak met aramiden dayta. Saan a mabalin a panawanka. Gapu ta patpatgenka, kabsatko. Manong Lindon. Agyamanak, Ruben. Nakariingkan. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Gagayyem, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti nobelatayo a napauluan, Tugot ti Napalabas. Nobela ni Sagani Yalong Bullieser, ken iti met direksion, Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Maysa pay a sagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay.